Коми печатьлы тырис 105 во. Буретш сы кадӧ июнь 10-ӧд лунӧ петавліс медводдза газет «Зырянская жизнь». А бӧрын тайӧ лоис «Коми му», мый йӧзӧдӧ Коми йӧзӧдан керка. Та подулын Коми культура шӧринын пансис гаж. 105 во сайын чужис «Зырянская жизнь» газет. Пӧль-пӧчьяс миян лыддисны «Удж», «Коми сикт», «Коми колхозник», «Вӧр лэдзысь», бать-мамъяс «Югыд туй», и 30 воысь унджык нин ми лыддям «Коми му». Кӧсъя ыджыда аттьӧалны талун ставнытӧ. А «Красное знамя», «Гӧрд знамя», петіс 1955-ӧд воын. И лои гӧгӧрвоана, мый роч гижӧдъяс дзескӧдӧны комисӧ. И 56-ӧд восянь пондісны лэдзны газет чужан кывйӧн, «Коми колхозник» ним улын. Куим во мысти нимыс бара вежсис, лоис «Югыд туй». И сӧмын 91-ӧд воын лоис «Коми му» газет. Государственный совет Республики Коми. Канму сӧвет шуӧ «Коми му» газет бур уджъёртӧн. Тані став колана юӧръяс, тшӧтш и мытшӧдъяс, мый йылысь сёрнитам правительствоын.